Gobeithio chi gyd wedi mwynhau y Nadolig a gobeithio chi gyd yn dew, fel fi. Ond beth sy'n boblogaidd mis 'ma yw'r good old veganery hyn. Neu fel fi'n licio galw e, fi go nawr. Bwrwm. Mae'n hen bryd i ddod o hyd i bwyty vegan gore Cymru. So, let's fucking do this, dude! I'm vegan. Cheers. Hi, I'm vegan. No English, oh, no worries, I'm vegan though. Sa'n gwybod dim byd amdano vegans, fel maen nhw'n byw, fel maen nhw'n bita, dim byd. Mae'n eisiau ffindo vegan. Fucking die hard. Helo vegans. Lle cyntaf, y Greasy Vegan. Maen nhw'n arbenigo mewn bwyd cyflym, junk food. Heb y cig, a jyst planigion yn lle. Reit te, merched. Diolch am ymuno fi. Sut 'y chi? Ie, good diolch. Ti'n excited? Fi bach yn nervous i bwyta planigion trwy'r dydd, ond heblaw 'na, fi'n agored i trial bopeth. Oh my gosh, mae'n actually edrych fel cig iawn. Mae'n edrych fel lamb doner kebab, bacon bits ar y chips, Big Mac o McDonald's. Fi'n ffili credu hwn. Cer am y bite, cer am y bite. Mae'n huge! A ni yn wir, mae rhaid ti cerdded gyda cucumber to ble ti'n mynd. Neu hyd yn oed cael e ar leash fel ci. Be, be fi'n casau amdano vegans, right? Just cael fucking chicken wings a doner kebab. Byswn i moyn chicken wings a doner kebab. Pam so ti yn vegan? Os fi'n hoffi cig. A fi'n mwynhau anifeiliaid yn cael eu lladd. Fi ddim. Ga i jyst gweud, mae'r ma burger yna yn tasto yn union fel Big Mac. Ble mae'r gwyddoniaeth i wneud hwnna? Wedyn y loaded fries yma. Dim byd fel bacon, ond dal yn blasus. A lamb kebab. Os o'n i'n blindfolded, byddwn i ddim yn gwybod y gwahaniaeth. Wings ma, so no, o'n nhw bach yn odd. Odd, ond yn alright. Big Mac, big fucking yes. Sa byth 'di cael Big Mac? Come on. Ever. Fi moyn gwybod ffaith, okay? Mae taste buds chi yn newid pob 3 blwyddyn. Ydy e? Ydyn nhw? Dyna fi dy bod yn athro. Fi'n fucking good. I fod yn deg, mae 'di neud yn dda, dda iawn. 4 allan o 5. Excuse me, I'm vegan. How's it going, fellas? I'm vegan. Hey, I'm vegan! Yeah, I'm vegan too. Wales, fi yn farchnad Caerffili. Mae 'na vegan box 'ma. Sai'n siŵr os fi'n mynd i ffito mewn e, ond fuck it. Dwi wedi cael breakfast bap gyda bacon, sausages, caws a menyn. Vegan. Mae'n tasto yn union fel bacon breakfast bap, ond hefyd mae fel bwyta Play-Doh. Ti eisiau fi fwyta ti? Pa awyren yw e? Ble mae'n mynd? Ni'n mynd i China. Oce. O ti'n mynd i gweud Pakistan fan'na? Racist bitch. Fi'n lico hwnna. Formula One car. Pasty tea. I fi, mae'n blasu fel Greggs beans, cheese, Ydy e? sausage. Wow, ma' hwnna'n big claim. Ga i tasto fe? Oh my god. Fucking lush, ne? Ga i blasu fe hefyd? Ma' hwnna yn well na un Jenkins. Pidwch gweud neb. Sa di golchi dwylo fi. Mor weird. Tasto bach yn ffug, am be yw e, fi'n hapus. Brownie yn absolutely delicious. Ond oedd y peanut butter yn sych. Sych fel cyflwynwyr S4C. Custard slice, bron well na'r un gwreiddiol. Y pasty 'na eto, yn union fel Greggs. Waw, right te, sgorio! Fi'n lico'r fel y vibes fel hyn. Ie, dim barn ti yw e, oce? Fi'n mynd i sgorio hwn 3.9 allan o 5. Da iawn. I'm vegan! Ac yn olaf, caffi iechyd da yn Gaerfyrddin. Be sy gyda ni gyd fan hyn? Polenta gyda lentil. O, ffansi. Fi 'di mynd am pancakes, vegan pancakes. O, vegan pancakes. Fi wedi cael breakfast burrito. Tato melys, avocado, black bean, salted potato. Sorted. Burrito 'ma, bach yn od achos o'n i'n dychmygu e i fod bach fel yr un KFC. Ond ma' bach yn sych, bach yn ddiflas. O, joio hwnna. A wedest ti o bwyd ti'n blasu bach fel? Baby food. Mae lot o calon 'di cael ei roi mewn i e, ond mae jyst cic yn miso fi'n credu. Fi'n rili hapus gyda pancakes fi, dyma'r pryd gorau fi 'di cael. O, ti ffili benni Ond fi'n llath. O. Gyda fel fan hyn, mae ddim yn trio bod yn cig o gwbl, mae jyst yn vegetables. Y sgôr yw 3 allan o 5. Ti 'di joio? Fi 'di mwynhau, ydw. Y ffordd fi'n meddwl am pobl vegan wedi newid yn gwbl gwahanol. Ti'n meddwl allet ti fod yn vegan? Um, na. Ond cofiwch chi hwn, oce? Okay? Mae planhigion yn fyw hefyd. A chi'n yfed dŵr. Mae pysgodyn yn byw mewn y dŵr, so chi'n yfed cartre fe, so ti'n gwybod? Bach yn harsh ar y pysgodyn. Fi wedi cael bwyd cyflym vegan. Fi wedi cael bwyd caffi vegan. A fi wedi cael bwyd organic vegan. Chi'n gwybod y drill. dim ond un enillydd sydd. Y Greasy Vegan yng Nghaerdydd. Diolch am gwella fitness fi.